Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Imanalla mashipanikuna, Gobierno Provincial Marka Kamachik willaykunawan tikramunchikmi. Kay sitwa killapi yanapashkami ñan llankaykunamanta, rumpa pukllaykunamanta, chinallatik uchilla muru llankaykunamantapash paktachishkami. Alli shamushka charipankichik willaykunaman. Willaykuna. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Gobierno Provincial Marka Kamachikmanta chikan chikan uchilla yachana wasikunamanta wawakunaman rumpa pukllaykunata paktachishkami. Kunan kay vacación killa punchakunapi tukuy wawakuna paktalla rumpakunata pukllashpa yallinkami. Martes 19 de julio puncha Victoria kitillipi Giovanni Espinosa, Selección Nacional ñawpa pukllak, imashina rumpa pukllanakunamanta alli llankaykunata ñawpakman apanamanta riksichirkami. Se integren a las escuelas de fútbol, tratando de que se alejen de muchas cosas que hay en la calle que les puedan interrumpir en su crecimiento. En un futuro pues podamos ver nuestros muchachos jugando en equipos profesionales y por qué no representando a la selección a nivel internacional. Y sí me gusta mucho el fútbol, una gran inspiración, es un jugador que ahorita está aquí presente, aquí en la escuela de fútbol. Sí me gustaría ser como Messi, un buen jugador, un buen futbolista que siempre cumplió sus sueños y llegó a ser grande. Galo Jiménez, La Victoria kitillipak apuk yupaycharkami Prefectura markapak apuk kay sumak rumpa pukllaykunamanta ñawpak shamuk punchaman wawakunapi yuyashpa apakushkamanta nirkami. Muchas gracias por estar acá, Giovanni. A ustedes niños dejarles nada más plasmado que cuando uno se quiere hacer las cosas se lo hace. Chaymanta Prefectura marka kamachikmanta tukuy ima mutsurikunamanta yanapankami rumapakuna, uniformes, charlas psicológicas, chinallatik shukti pukllaykunamantapash. Agradecer porque vamos a entregar simbólicamente unos uniformes que muy gustosamente nos ha entregado el GAD provincial. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Ashtawan yalishka mayo killamanta prefectura llankaykunawan kallarishkamanta chikan chikan llaktakunapi alli ñankunata allichishkami. Kay llankaykunata paktachinkapak tantanakurkami municipio kitikuna, gobiernos parroquiales kitikuna, ayllu llaktapak pushakuna, tukuykuna tantanakushpa llankashpa katinmi. Kay hatun alli ñan llankaykuna mutsurinkami, alli tantanakuykunata charinkapak, uktalla feriakunaman katunakunata llukchinkapak, karu llaktamanta uktalla kashpaykunata paktachinkapak, ashtawan Pangua, Kuno kiti ayllu llaktapi kay llankaykunata paktachirkami. Kay ayllu llaktapak ayllukunaka riksichirkami kay mora, tomate de árbol, frijol, leche, kutishuk murukunata alli ñan tiyashpaka ashtawan paktalla kay feriakunaman, mercadoskunaman uktalla katuyta ushanchik nirkami. Es lo mejor. Ahorita mi camioneta está llena de tomate. Estamos sacando el producto, para sacar los productos, ganado, tomate, mora, todos los frutos. Entonces, es muy importante lo que ustedes están haciendo por toda la sociedad de aquí, por la patria. Qué lindo tenerles aquí, qué lindo. ¿Cómo no van a tener un apoyo de toda la gente si trabajan de esta manera? Y que se continúe con ese empuje, con ese apoyo para que se dé el equipamiento de las máquinas. Tenemos que cumplir una serie de requisitos, como ya manifestó el ingeniero Ulloa, lo haremos, estamos en eso, pero un poquito de empuje para que se dé esta parte de equipamiento, para que se dé la planta de lácteos, ¿sí? Entonces ese es otro tipo de producto que saldrá por aquí, por estas vías. Yalishka viernes 15 de julio puncha prefectura marka kamachikmanta apuk shinallatak William Celia Ramón Campaña kitillita apuk tantanakushpa tukuy allichishka ñankunata riksichirkami. Ashtawan allichinkami limpieza, ampliación de rectificación de curvas, kay ñankunata Ingapirca, Suyupamba, Andoas, Pablo Blanco, 2 de noviembre, Puembo, La Maná, ashtawan kay ñankunaka Pangua kitiman paktalla tantachishpa sakinkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. 90 puncha washa Antonio José Holguín kiti ayllukuna chaskirkami allichishka mushuk ñan Barrio Nuevo Santa Lucía. Ayllukunaka ciclista mashi purikunawanmi chaskirkakuna. Kay allichishka ñan asfaltada charinmi 2.2 kilómetros, 433 mil dólares pankakunatami hillay maki llankaykunapika tukuchishka. Murukunapi, wiwakunapi kay llankaykunaka allichinka nishpami riksichin kay ayllu llakta mashikunaka. Siempre estamos agradecidos aquí pues por lo que va mejorando el barrio, va mejorando la parroquia, la comunidad para salir con nuestros trabajos que trabajamos nosotros en la agricultura para salir al mercado, aunque el mercado está bajo, pero ¿qué más nos toca de algo? Tenemos que vivir con un buen carretero, hay una facilidad de salir al mercado para cualquier cosa. Esta obra es de bastante utilidad para la parroquia y se queda bastante agradecido a las autoridades de la provincia. Pani Verónica Navas, ñukanchik muskuykuna paktashkami, ashtawan antawa ñawpachik mashikunata sumakcha pushachun nirkami. Pero hoy el sueño se ha hecho realidad. Hoy tenemos un lindo asfaltado que sea beneficio para todos, pero asimismo tengamos mucho cuidado porque en esta vía también tenemos personas de la tercera edad, niños. Cotopaxi markapak pushak mashi Jorge Guamán rimarkami kay taktikunami kan shuktilla markakunata rikunkapak, chusku wata washa sumak ñan muru wiwa shukti llankaykunata paktachinkapak nirkami. ¿Quién va a agradecer? Es el pueblo. Si nosotros organizadamente trabajamos, compañeras y compañeros, ¿quién beneficia? La gente, la población, ellos reconocen. Por eso mi reconocimiento a las autoridades. Y si con eso, compañeros, creo que estamos cerrando hasta diciembre ya la vía que quedará en mejores condiciones entre Tungurahua y Cotopaxi. No será lo mismo que me digan. Cuando llegamos a Cotopaxi caemos en un bache. Esa idea vamos a borrar y vamos a hacer otro tipo de idea con nuestra propia marca, nuestra propia forma, vías de 8 metros, así vamos a hacer, compañeros. Eso está en el plan del gobierno provincial de Cotopaxi. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Saquicili kitimanta Pualó kitikama 3.3 kilómetros asfalto ñankunata rurashpa llankaykunawan kallarinmi. Mashi Juan Alomoto Saquicili kitita pushak rimarkami tukuy maquinarias hillaykuna, llankak mashikuna paktalla llankashpa kallarinmi. Ashtawanka kay Cotopaxi urku nachu tuyay kallarirka chay hawa COI provincial shuk planta rurarka plan de contingencia nishkata, chaypimi kay ñankunaka vías alternas nishkata shutichirkakuna. Chay vías alternastaka mantenimientota kuchun nirka, chay maypimi ashtawanka uktukuna tiyan, maypimi wakllirishkakunata chayta allichina. Chaymi kan ñukanchik kayta rurajunchik, mantenimiento de vías ashtawanka uktukuna tiyashka, wakllirishkakuna kashka, chayta ñukanchik llankaykunata rurashpa ashtawan ñawpaman apankapak kay Consejo Provincialpi presupuesto tiyarka con COI provincial paykuna mañashka chayta ashtawanka paktachijunchik kay ñukanchik. Maykunamanta kallarimashkankichik? Ashtawanka kay Saquicili Tambillomanta kallarigrin, ashtawan kay parroquia Pualokama ruragrinchik. Mashi Jorge Guamán prefectura markapak apuk riksichirkami kay ñan llankaykunata paktachishun, paktachishun Cunchibamba, Mulalillo, Cusubamba kitillikama paktachun. Shinallatik La Merced, Pujilí, Cristo Rey, 11 de noviembre, Poaló, Saquicilí, Tanicuchí, aglomerado Cotopaxi, ayllu llaktakama paktachinkapak nirkami. Momentáneamente rurajunchik kayta, vía habilitachu kajuchun, mushuk viata charinkapak. Shamuk watapakmi kaytaka kutin rurashun pasos de agua, kaypi kajuyachin canales de riego, kaypish canal de riego pasajun, chaykunata rikuna kanchik, alli ñanta sakinkapak, kay ñanka shamuna kan Libertad, Pasto Calle, Tanicuchí, Saquicilí, Poaló, Pujilí, Cusubamba, Mulalillo y Amboman ashtawan paktachina kanchik. Ashtawan kay ñankunata imaykunawan ruranchik? Productividadta, productividad rurankapak, vía alterna charinkapak, seguridad por el volcán Cotopaxi charinkapak, y ñukanchikpa competencia kan, y chay competenciamantapash chayta asuminchik, y chaymanta ashtawanpash kaytaka rurankapak killapi a lo mejor ñami entregashun kayta ashtawanpash. Shuk killapi ñami kayka mushuk vía ashtawanka señalamiento chaykunawan sakishka kanka. Kay llankaykunaka kallarinkami martes 19 de julio killa punchamanta. Shinallatak gobierno provincial marka kamachikmanta maquinariaskunata kamachinkami kimsa volquetas mulas, kimsa volquetas simples, shuk motoniveladora, shuk mini cargadora, shuk retroexcavadora y la mezcla asfáltica. Shinallatik municipio de Saquisilí kitimanta yanapankami shuk rodillo, ishki volquetas, 70.000 dólares kullkikunawan llankay kallarinmi Cotopaxi marka kamachik. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura markapak llankaykunawan kaykamallami rikuchishkanchik shamuk kanchis pachakama. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.